biz horlama protezini yaklaşık 1 yıl önce takmıştık. Evet. Şimdi kontrole geldiniz. Size bazı sorular sormak istiyorum. Tabii. Şimdi öncelikle bu horlama protezinden öncesine gidelim. Siz bu hastalığı nasıl anladınız mesela? Kendinizde horlama ve uyku apnesi olduğunu nasıl anladınız? Onu daha çok eşim daha iyi biliyor. Ben Evet. uyuduğumda sıkıntı, hem yorgun kalkıyordum hiç. Hı hı. Yani düzgün uykumu alamıyordum. Hı hı. Nefesim kesilir vaziyette kalkıyordum yani. Peki yüksek sesle de horluyordunuz herhalde. Evet. Hatta bana şey demişti işte çocuğumuz rahatsız oluyor, bebeğimiz var rahatsız Kendi oluyor. çocuğum bile kalkıyor yani Evet, orası evet, bayağı yüksek desibelde Aynen. horluyorsunuz. Peki gün içerisinde ne oluyordu mesela? Yorgun olma, boyun terlemeleri falan yaşıyor muydunuz? Evet, hepsi Bunlar- oluyordu. Ne meslekle uğraşıyorsunuz? Ben karayollarında çalışıyorum, yol yapımında. Peki bu hastalık sizin mesleğinizi yapmanızı zorluyor muydu? Yani mesela Yorgun oluyordum ne kadar. yorgun oluyordunuz. Yorgun oluyordu vücut. Peki biz protezi 1 yıldan beri kullandırtıyoruz size. Bu 1 yıllık süre zarfında mesela öncesiyle sonrasını kıyasladığınızda neler anlatabilirsiniz? Çok fark var arada. Yani uykumu daha rahat alıyorum. Yani nefesim her şey düzeldi. Çenem bile hatta geri taraftaydı. Hı hı. O bile kendi yerine geldi. Ee, Daha güzel düzene geçti. Artık tıkanmalarınız olmuyor, horlamalarınız olmuyor. Çok şükür Evet. eşim de hatta O daha iyi da anlatır. bahsediyor bize. Yani o zaman sonuçlar güzel. Böyle kullanmaya devam edeceğiz. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim yani. Sağ olun, teşekkür ederiz. Bundan sonra artık bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ederim.